أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай бусалба динехь Ӏадат шен хьукам долуш ду, дуккха а хеттарш хуьлу цу хьокъехь. Ӏадатани шарӀани юкъахь къастам хӀун бу техь? ТӀаккха цаьршиннах хьалха даккха дезаш дерг хӀун ду техь? Оцу Ӏадатан шен хьукам хӀун ду техь? ТӀаккха цунах цхьа а жоьпалла дуй техь? ТӀаккха иштта цу хьокъехь дуккха а хеттарш хуьлу. Эггара хьалха ала лууш дерг, Ӏадат иза, хаттар нийсаделча, Ӏадат бусалба динехь далил ду я далил дац? Ӏадат ша хӀун ду? Цуьнан маьӀна хӀун ду? ТӀаккха шарӀа Ӏадатан юкъахь болуш болу къастам хӀун бу? ШариӀат иза хьукманаш ду, ахь лело дезарг, ахь дита дезарг, хьуна ял, мел хир долуша, тӀаккха хьукманашкахь деана долуш долу хӀума дерриге а шарӀ ду. Ӏадат иза нехан къаьмнаш вовшах къестош долуш долу хӀума, иза Ӏадат ду. Оцунах обычай олу. Къуръан чохь Дала боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس, хӀай нах! إنا خلقناكم, оха кхоьллина шу, боху Дала, من ذكر وأنثى, сте а, боьрша а, божарий а, зударий а болуш кхоьллина шу ша, боху Дала. وجعلناكم شعوبا وقبائل, оха дина-кх шу, боху Дала, شعوبا, къаьмнаш, وقبائل, тайпанаш, لتعارفوا, шу вовшийн довзийтарна дуьхьа. Вай адамашка боху Дала: хӀай адамаш, يا أيها الناس, хӀай нах, нах аьлча, цу юкъа ша верг вогӀу. Дала хьан мел кхоьллина долуш долу адам, бусулба а, кериста а, массо а цу юкъа вогӀуш ву. ТӀаккха ша шина тайпана кхоьллина шу. Божарий а кхоьллина шу, зударий а кхоьллина шу. Цул тӀаьхьа боху Дала, ша шу къаьмнаш дина, шух къаьмнаш дина ша. Къам, тайпи, шиъ билгалдина-кх Дала. Сен дина ша, боху цо, маьӀна хӀун ду цуьнан? لتعارفوا, шу вовшийн довзийтарна дуьхьа. Вовшийн довзийтарна дуьхьа. МаьӀна хӀун ду цуьнан? Шу вовшийн къастийтарна дуьхьа. Суна хьо мила ву къастийта, хьуна со мила ву къастийта. Дика ду, къам, къаьмнаш вовшах къестош дерг хӀун ду? Эггара хьалха. Цара бийцаш болу мотт бу, церан гӀиллакх, Ӏадат ду, обычай, оьрсийн маттахь аьлча. ХӀокху къоман Ӏадат и ду, хӀокху къоман Ӏадат и ду, хӀокху къоман мотт иштта бу, хӀокху къоман мотт иштта бу, аьлла, Дала хӀора къоман шена мотт белла, шен Ӏадат делла, шен обычай, культура елла боху маьӀна ду цуьнан. Стен дина ша, боху Дала иза? لتعارفوا, шу вовшийн довзийтарна дуьхьа. Кхузахь а Делан хьикмат ду, божественный смысл боху маьӀна ду цуьнан. Дала заложить йина, и маьӀна хӀун дара цуьнан аьлча, ша шу вовшех къастийтарна дуьхьа делла шуна, шуна баш-баш меттанаш а делла, тӀаккха шуна баш-баш Ӏадаташ а делла боху маьӀна ду цуьнан. Шайн мотт ма бицбелаш, шайн мотт ларбелаш, шайн Ӏадат ларделаш. И ша шу вовшех къастийтарна дуьхьа дина хӀума ду и боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха кураллийтарна дуьхьа дина дац боху, لتعارفوا бохуш дерг ду, шуна вовшийн довзийта, шу вовшийн кураллийта дина дац ша. Цхьаболчаьрга гуш вахьтехьабайта а дина дац ша. И хьан хоуьйту вайна, тӀаьхьа-тӀе аьлла долуш долуш дан шу хоуьйту. إن أكرمكم عند الله, бакъ ду боху Дала, шух эггара сийлахь верг Далла гергахь, أتقاكم, шех кхоьруш верг ву боху. إن الله, баккъал АллахӀ Дела, عليم, хууш ма ву хьуна, خبير, аш еш йолу Ӏамал, аш лелорг шуна дӀадуьйцур долуш ма ву шуна. Дала вайна Къуръан чохь хаийтина, Ӏадатан далил Къуръан чохь хилар. Цхьаъ. Ӏадат хьуна делларг АллахӀ Дела хилар. Цунна шен маьӀна хилар. ТӀаккха Ӏадат лардеш волу стаг Дала шега аьлларг лардеш вуйла. Ӏадат лардеш волуш волу стаг, шен къоман хаза хилла долу Ӏадат лардеш волуш волу стаг, цунна ял юйла, мел буйла, оьрсийн маттахь вознаграждение юйла а, кхузахь хаийтина Дала. Нагахь санна Дала вайна шена-шена Ӏадаташ делла ца хиллехь, дуьхьал долу маьӀна хӀун хуьлу цунна тӀаккха? Нагахь санна хьуна хьайна хӀора къоман шена мотт белла а ца хиллехь, шена Ӏадат делла а, культура елла а ца хиллехь, тӀаккха и нах вовшах къаьстар ма бацара, вовшах ийлур ма бара, вовшах бевзар ма бацара, тӀаккха цунах адам духур ма дара, доьхна хьийзар ма дара адам, боху маьӀна ду цунна. Цундела адам хаздеш, адам тадеш, адам вовшийн довзуьйтуш, адам вовшах къастийча, различать деш, оьрсийн маттахь аьлча, хьуна белла болуш болуш, Дала белла болуш болуш хазачу балхах ду хьуна, хьуна делла долуш долу, хьан къоман хаза хилла долуш долу Ӏадат. Вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, цо лардеш хиллий Ӏадат, я цо леладеш хиллий Ӏадат, цо хӀун аьлла Ӏадат хьокъехь, цо хӀун дина Ӏадат хьокъехь, аьлла, ахь хоттахь, цунна жоп иштта ду. Вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къоман хаза хилла долуш долу Ӏадат лар а ма дина, тӀедухуш долу духарца далахь, вахарца далахь, тӀаккха дууш долуш даарца далахь, шен къоман хаза хилла долу Ӏадат лардина цо. Вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, цуьнан суннатехьа, хьадис жайнашкахьа, тӀаккха дуккха а, дуккха а, дуккха а къамелаш доху. Суннат, суннат, суннат аьлла. И суннат шина декъе декъалуш ду. Цхьа суннат Ӏибадате диллина суннат ду. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хӀара, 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 хӀара ял хир ю хьуна аьлла, цо ял ийцина, лелайна а, леладе аьлла а, нах сутара баьхна а долуш долу хӀуманах Ӏибадат дар суннат олу. Ӏадатан суннат ду. Ӏадат суннат муьлха ду? Вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, цо лелайна хӀума ду, амма цо ял йийцина дац. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ша леладина, шен къоман Ӏадат долу дела. Амма хьоьга леладе, ахь леладича хӀара ял хир ю хьуна ца аьлла. Цо Ӏадат леладарца хьуна хаийтина, хьайн Ӏадат ахь леладан дезийла. Ас сайн къоман Ӏадат леладо хьуна, ахь хьайн къоман Ӏадат леладелахь. Ас сайн къоман Ӏадат лардо хьуна, ахь хьайн къоман Ӏадат ларделахь, бохучу маьӀнигахьа Ӏадаташ лардина, Деле салават-салам маршалла хуьлда Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШариӀат хьалхадоккху, Ӏадат хьалхадоккху бохуш долу хӀума кхузахь хаттар иштта цхьа, муха нисло хьуна аьлча, шариӀат, шариӀат ду, ламаз далахь, марха далахь, кхидерг далахь, ламазний, марханий шариӀат дазошна юкъа ца гӀерта Ӏадат. Цундела акхара и хьалхадоккху, хӀара хьалхадоккху ахь дийца, вовшийн дуьхь-дуьхьал хӀитто дац и шиъ. ШариӀат, шариӀат некъ бу, тӀаккха ахь лело безаш. Ӏадат иза оцу шариӀато хьоьга леладе а бохуша, ахь хьуна леладича мел а хир болуша, шариӀато далил ду аьлла, къобал а деша, тӀаккха лелош долчу хӀуманах цхьа хӀума ду Ӏадат. ШариӀате, Ӏадате дуьхь-дуьхьал лаьтташ ца хуьлу, масала. Цхьа меттиг йоцург. И хӀун меттиг ю? Цхьацца долчу къаьмнийн шариӀатан дуьхьал долуш долу боьха Ӏадат эр ду вай. Масала, тӀекхетта зуда ядар санна. Вай къоман юкъахь Ӏадат ду бохуш, цхьа хӀума дара, Делан къинхетамца, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, вай паччахь Рамзан-Хьаьжин беркатаца, тӀаккха и боьха Ӏадат вайн юкъера дӀадаьлла. ТӀаккха иза, Ӏадат ду бохуш, маттаца хабар дийцар бен, наха лело ца дезаш юкъе а даьккхина, дукха чӀогӀа ирча а долуша, вон хӀума дара, масала. Хьан къоман Ӏадат хьакъасточу хӀуманех дацара иза. Къомо лело ца дезаш хьа а эцна, лелош долу вочу хӀуманах хӀума дара и. Ӏадат ду аьлла цӀе а тиллина. ТӀаккха вон Ӏадат эр ду-кх вай цунах, масала. И санна йолу меттиг, масала, шарӀан дуьхьал йолуш йолу меттиг, иза къаьсттина цхьа а шеко яц, иза къобалдан йиш йолуш дац, я шариӀато къобалдийр долуш дац, я вай къоман хаза хила долуш долчу гӀиллакхо, боккъала долуш долчу Ӏадато къобалдийр долуш дац, масала. И санна долу хӀума дӀадаккха дезаш хӀума ду, дита дезаш хӀума ду, хила йиш йолуш хӀума а дац. Масала боху ас, кицдалийташ ду. Цул арахьа хьан къоман хаза хила долуш долу Ӏадатий, шариӀатий дуьхь-дуьхьал хӀитто, хӀара тоьла я хӀара тоьла баха, дуьхь-дуьхьал лаьтташ дац и шиъ, вай цу тӀехь хьукам дан. ХӀара тоьла хьуна, и тоьла хьуна аьлла, масала. ШариӀат тоьла, шариӀат ду хьалха лаьтташ. Иза Ӏадат цунна дуьхьал лаьтташ дац, противоречить деш дац боху маьӀна ду цунна. Хьан къоман хаза хила долуш долу Ӏадато шариӀатана противоречить ца до, масала. Ахьа деш долу ламаз юкъе Ӏадат гӀерташ ду? Дац. Я мархин юкъе гӀертий? Ца гӀерта. Я хьажал юкъе гӀертий? Ца гӀерта. Я маьждиг чохь гӀиллакхашна юкъе гӀертий? Ца гӀерта, масала. Ца гӀерта. Хьан къоман хаза хила долуш долу Ӏадаташ, уьш шариӀат дозаллашна юкъе гӀерташ дац. Чтобы их противопоставлять, оьрсийн маттахь аьлча, вовшийн противоречить деш боху бац и. Цул арахьа хьайн дахарехь, вехачу хенахь, айхьа лелош долу гӀиллакх хийла, я тӀедухуш долу духар хийла, я хьайн чу-аре ларъяр хийла, я доьзал кхиабарехь хийла, я лелош долуш долу, хаза хила долуш долу Ӏадаташкахь хийла, эццехь догӀуш ду Ӏадаташ. Цундела шариӀат правила ю цу хьокъехь еана. قاعدة شرعية فقهية олу цунах. العادة محكمة. Ӏадат шена тӀехь хьукум деш ду хьуна. Ӏадат шена тӀехь хьукум деш ду хьуна, аьлла, еана правила ю. ТӀаккха оцу правило вайга хӀун боху? Масала, цхьа вопрос кхолладели, оцу вопроса хьокъехь вайна шариӀатехь, я оцу хьокъехь я вайна аят ца каради, я хьадис ца каради, я оцу хьокъехь цхьа а далил дац вайна, масала, хьукум дан. Амма вай къоман хаза хила долуш долчу Ӏадато хӀун боху хии вайна оцу хьокъехь? Иза шариӀато как шариатское доказательство хьаоьцуш ду я Ӏадат. Цундела олу: العادة محكمة. В этом случае далил Ӏадат ду боху маьӀна ду цунна. ШариӀато далил ду олуш. ХӀунда аьлча шариӀатехь далилаш Делан китаб ду, пайхамар суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Ӏелимнехан иджмаӀ ду, къияс ду бохуш, степень доказательств ягаръеш ю, тӀаккха шариӀатехь степень доказательств. Иза хьуна кара а ца даш хьо волалахь, Ӏадато хӀун боху хьуна хаа а хиъна, Ӏадато бохуш дерг хӀара ду, хӀара Ӏадат шариӀатехь, тӀаккха далил хуьлуьйтехь, является ли доказательством в шариате обычай боху маьӀна ду цунна. Является. Далил ду хьуна иза. Мел бу хьуна ахь дича. Ца дича жоп дала а дезаш боху маьӀна ду цунна. Цундела Ӏадат бохуш дерг иза доккха беркат ду. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ша лела а дина, тӀаккха лело, муха лело деза вайна ган а гойтина, тӀаккха цхьана меттехь цунна батта а беттина, хьалха моьлкъа биллина хилла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца биъна моьлкъа. Моьлкъа бан мегаш баций, боьха буй бохуш, маьӀнигахь хаьттина хоттучо. Боьха буй, нажасат буй, бан мегаш баций аьлла. Нажасат бац, бан мегаш бу, делахь оха бууш баций, оха ца кхача баций, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цигахь цо хаийтира, шен къоман Ӏадат ша лардеш вуйла. Цундела хьайн къоман духар лардар. ХӀинца вайн дуккха а кегий нах го, шен къоман духар тӀе ца доха, азиатский дерг, пакистанский дерг, тӀаккха Ӏарбой дерг, муьлхха а хӀума дӀа тӀейоху, шен къоман хӀума тӀе ца йоьхчахьана. Вай пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай Ӏамийнарг хьайн къоман духар лардан, шен къоман духар лардар царна. Шен къоман Ӏадаташ лардар царна, хьайн къоман Ӏадат ларде бохучу маьӀнигахь Ӏамийна ду цо вай. Цундела, тӀаккха гӀиллакх, Ӏадат, иза Дала хьуна ял мел лур долчу баккхийчу хазачу балхех ду иза. Вай лардан а дезаш, лардинчун мел а хир болуш, тӀаккха хьайн къоман Ӏадат лардар иза шариӀатехь хастийна а долуш, шариӀато хьоьга ларде а бохуш, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, цо вайна иштта Ӏама а дина, вай лардан а дезаш. Дала Къуръан чохьа шен аяташкахьа вайна билгал а дина, шу къаьмнаш вовшах къесторна дуьхьа. ТӀаккха ша делла долуш долчу хӀуманах Ӏадат хилар, вай лебаш болу мотт хилар. Цундела шен къоман мотт ларбар, шен къоман Ӏадат лардар, иза Дала, тӀаккха вайна хьаделла долуш долу дика лардар ду иза, и хьикмат лардар ду иза. ТӀаккха веза хила волчу Дала шен къетамца вай къоман хаза хила долуш долу гӀиллакхашкахь, Ӏадаташкахьа, кхиамашкахь совдохийла вай, эша ма дойла вай, веза хила волчу Дала вовшийн дезар а, дашар а лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.